ciddi upasangeng ladda ki, Pak. Aja lalo tasalai sempajang. Iya moro bawang. Iya ko madosaki makkeda makkoka ustaz makkoka, taroni jolo. Yang penting massempajang. Pada itu gaga tellu mapaccing siseng. Mappangajamu tu matu sempajangi ko marepa ni tajama. Apa pasti mapparingerrang. Makkeda we aga ro naseng te makkeda tuli lo sale lo masigi mabbere jama na tuli engka mati tu lo kedo sala. Pasti mapparingerrang itu. Engka wettunna naparingerrangi sempajang. Dan kalau kita sudah pernah sujud, Pak, dalam masjid karena sholat, itu Allah takdirkan kita dan itu takdir yang sangat kita syukuri. Sukkuru laddaki ko purani naleng kesempatan Puang Allah Ta'ala bersujud di hadapan kita, syukur betul itu. Makanya sekali kita sholat itu sudah kebanggaan betul, Pak. Magai, satu-satunya ibadah yang tidak, istilahnya ijami memang itu sempajang. Makanya tu podang ko engka tau betta maderri makkeda, de, ampa sempajakku. Sempajakku. Laggamu matu itu sipa make itu ko mujamani sempajangnge. Iya na mattemma na sempajangnge, Pak, insyaallah. Iya mi ko makkedai paja Pak Boto napa massempajang, aku mati, oh. Ampi gau. Ijamai sempajangnge. Na iya tu sempajangnge, Pak, iya tu ampai sitongenna sempajangnge, nasaba tellu kegunaanna, maladde. Nomoro siddi komunikasi langsung sibawa Puang Allah Ta'ala. Iya tu ampai, Pak, sininna agaga engka ko lalenna lino, masalah yang dihadapi pasti engka sempajanna. Ulengi contoh. Ko meki jokka, meki malaleng, melakukan perjalanan, meki lo Jakarta, meki lo Juppandang, meki lo Surabaya. Makkedaki asenna musafir. Kan engkana doa musafir to? Bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah to? Magi na to massempajang, nangka mo doa musafir. Coba kita. Kan sempajangnge doa mato. Doa musafir doa mato. Daripada to manrasa-rasa to massempajang simaketta. Baca banni bismillahi tawakkaltu alallahi la haula wala quwata illa billah. Selesai. Na doa musafir na iyaro, mabe to massempajang. Mana suruh Nabi to massempajang? Makkui. Iyaro paddoangengnge ka kami sipini laporo. Iya sempajangnge tania melalui malaika, langsung sipabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Na iya ko meki jokka ko siningi narabata rewa, na depa tu nilaporo, paddoangetta tengkana rewa. Nama-nama gare. Itu. Iyana tu ampai makkeda tau panrita, iya moloi sussa, loko muajjenne, sempajang ko masija. Apa de ke perantara malaikat itu langsung Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta, pakkakkasa napaturu Puang Allah Ta'ala untuk sipabbicara langsung siba Puang Allah Ta'ala. Apa de tu gaga ibadah kecuali sholat itu ndak ada campurannya. De na itu, de kecampuran, biasa de kecampuran. Ya ko muappuasa te nonton televisi batal ke puasana. De, tapi aja ni gare tanonton televisi tana batal. Lao ita Makkah melaksanakan ibadah haji. Nah, HP, de na batal hajinna. Maccurita, de na batal, manre, de na batal. Tapi assempajang ni gare tanre napa maccurita. Tana batal. Jadi satu-satunya yang tidak bisa campur itu cuma sholat. Itu dimensi pertama. Dimensi kedua sempajangnge, de tu gaga ibadah ipigau terbebas betul itu kecuali sholat. Iya ko to millau doa, itu mangolo timorang, tapi ko to massempajang de na cocok. Nappa ni ko to millau doa, namo to massulara ponco mi to. Tapi ko massempajang de na cocok. Mesti tertutup aurat. Engka to pajenne. Coba. Itu kuncinya. Jadi ya ko melo ko bettuanganna langsung tembus, de napake perantara malaikat sempajang. Na iya mi mega tau de najamai. Meloi pamilihan presiden tau, siselle siuja. Meloi pamilihan kepala desa siselle siuja. Na maka gampang, lao banni mala wae jenne, tassempajang sunna dua rakang, tillau patunjuk ko Puang Allah Ta'ala. Kega nacenningeng atitta iyanaro tatoddo. Aja nakkeda kega bawa macenning, gola kessi. Toh? Iya, natanai te serena so, kega na presiden mati pilih ustaz, dah aku jama-jama itu nama ustaz itu dia tulis segera kega makanja. Pak dia pernah perintah. Maka beko pedakuena magampang, na Puang Allah Ta'ala nisseng maneng lo monri tu, assempajang sunna hajja ko, assempajang sunna istihara, millau patunjuk. Kegi-kegi macenning okko atimu iyanaro mutoddo. Iya matu ko suri monri tanai ko nangka na pertanggungjawab, maka pura na massempajang na iya mero patunjuk na rujama, maka Puang Allah Ta'ala salama iya takku. Pak iya nonri mappasanre. Iyo poko makkedaki, makkedai lanu makanja gare, kada engka koro lanu ilala, lona sibawa. Ini yang banyak membuat kita bingung, nasaba media mi tuli ita, kita tidak pernah kembali kepada Allah. Coba gare tasalai Facebook, tasalai YouTube, tasalai WA, kita sujud di hadapan Allah minta petunjuk. Aja nakko itu bicarana YouTube tita, oh makai ko tu makalasi tu. Alena mato makkibua anu makalele napa napalaga tau nappa manontong. Iya makai ke makkokkoe. Sapara mijana tauwe. Banyak. Oh, ya kuitai mako apa. Makanya saya itu tidak terpengaruh dengan itu. Maka dia mako, mako, saya bilang tidak. Saya harus sholat. Apapun kesimpulannya kalau saya sholat, pasti pertanggungjawabannya kalau dari kemudian engka. Kan makkeda Puang Allah Ta'ala, "We, iya tongenna rennuangeng atakku malengi petunjuk." Iyo, poko makkeda yanu, makkeda gare yanu, makanja engka to yanu gare, iya natu yaseng saluman jahula, alena pusa na idi napaccio pusa. Iya na mega makkokkoe, tapi de to gato ko tapange de gaga, de gaga, insyaallah. Pada ibu-ibu ko tapange, iya ko engka susana de napatama ko Facebook. Teppa massempajang. Makai ga tau kongka, nappai mappangewa cedde lakkainna. Teppa napatama ko Facebook e, hatiku menyesal. Puh. Nappa makkibua gambara lope-lope reppa. Nasa ternyata kau begitu, tidak kusangka. Engka ni ro ganggu e, teppa natarini komentar yawana, sabar sai. Iya. Iya manenna tu. Iya. Iya, betul, Pak. Makkokko urusanna te mana mani nisseng. Nisseng mana urusanna te? Lettu Malaysia nisseng, kerian mabettang ko Jakarta nasa. Purana buat sepeda yano ko Surabaya. Mapeddi do cilina yano ko Juppandang. Engka yano nasa mapeddi isi ko Tabo. Wih, nisseng mana? Engka lakkainna jamba-jamba de nisseng. Padahal sibolai. Gara-gara HP. Ya, tapi de to gaga ko bodi. Hah? Degaga? Iya, alhamdulillah. Meka malengi kunci ya. Saya tadi mengatakan saya mau kasih kunci. Tette siaga ni, Pak? Sijanna macerama lebbi. Tette serani liwa. Maki ya, walengi kunci. Nasaba iyaro nabitta puraki nilodong. Kenroki mitau, Pak. Jadi saya berat. Kenroki mitau. Makkeda ko to melo mate mitau ka. Nabitta sudah meminta, "Aja puttalengngi sakaratul maut untuk umatku. Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya," Nabitta makkeda, "Paddeppungengngi peddina sakaratul maut okko iya, aja ga mutarong umatku." Puang Allah Ta'ala, "De Muhammad, setiap kematian ada sakaratnya, tapi untuk umatmu Muhammad upancaji addampengeng dosa ri sesena." Peddina sakaratul maut itu ampunan dosa. Makanya engka tu dalam hadis qudsi itu riwayat raja yang sangat bagus. Maka kanja itu sampai meneri ko kampongnge engka imang, maje nengka imang tellungessi pamada napa mate sessa paga, mape nengka paboto we sanre-sanre mi naleppu. Biasa makkeda tai salama i paboto e macilaka i pu imang. Nasaba iya melo nita. Manengka imang makkoa pura sipamada matinro si. Naseng alena imang, pekko aje, passempajang ke jero anu paboto e, liu-liumi, nateppa laba, nyameng pega. Makkedani salama i paboto e, macilaka i pu imang. Apa iya melo ita? Padahal di alam malakut itu sudah ada. Engka raja maka kanja sipa'na tapi disiksa. Sampai ikan yang menjadi obat itu ditarik oleh, disuruh malaikat menarik supaya degaga runtuh padahal musimnya. Magai, makkeda Puang Allah Ta'ala, engka kesalahanna, lawwala memang nyokko lino sehingga matu isuri monri upatterru nitama surugaku. Karena sudah tidak ada perhitungannya. Iya. Tapi engka tau laibantu, padahal tau liwa jana. Makkeda malaikat, "Maneng kamu bantu pun tau liwa jana?" Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Engka decenna, lawwala memang ni okko lino sehingga de nagana lolongeng ko suruga." Itu penting. Jaji aja tita silempu ipu ima ko madangi nappa maka ji ima patangngesso ipamada nappa leppu. Magi ro pe pabotoe de namadana salama de. Wedding jaji ya tu to yale memang ni bonusna. Okko sore monri le galullu ni matteru. Iya. Dan itu hadis qudsi, Pak. Maka jangan lihat secara langsung penilaian begitu. Iyanatu ampai nabitta nillaui. Maka kendo siki mitau, iyampe aja ta mitau mate. Maka doki ki laleng kuburu mitau, napurani naissa nabitta, dia diperlihatkan di alam kubur. Aga nasa nabitta? Baca suratul Mulk, surah Al-Munjiah. Iya ko mubaca mu iyatu, itu perisai dari azab kubur, itu benteng. Makanya upasengi tabaca lalo suratul Mulk, tabaraka, aja lalo na de tabaca lalenna siesso siwenni. Satu kali saja. Cicemmu. Tabaca. Iya ko taamalkan iya tu, salah satu juga kelebihannya membaca suratul Mulk itu, de naburu watakkalena iya tu tau de nanre tana. Ko nabaca suratul Mulk, itu dijaga jasadnya oleh Allah. Tapi baca dalam keadaan ada wudu. Tapi semua tabaraka to? Iya. Kenro siki mitau. Ko padang mahsyar. Nabi sampaikan, siapa yang membaca "Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula" tiga kali atau tujuh kali, Iya tu tauwe siakkatenniangeng lima ka tama suruga. Itu janji Nabi. Ini syahadatnya jiwa. Tapalak mo to? Tapalak mo, Bu? Tapalak i? Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Akkatellu ibaca atau akkatepitu. Makkeda Nabitta, siapa yang membaca tiga kali atau tujuh kali? Yang pertama, Allah akan menghembuskan hawa dari dalam surga. Engka anginna suruga napassu Puang Allah Ta'ala, okkui atinna iyatu tau bacangi napatama. Sehingga dia merasa tenang hidupnya. Jadi, iya ko engka tau maderri tabbarebba arona tassela na degaga marigaga, tasuro baca iyatu, langsung tenang iyatu. Iya ko engka tau magampang was-was, magampang tassela, tasuro baca, iya to tu pabburana. Makkeda itu te syahadat pammulang, iya matu tu namassu. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Tapalani to? Kenro siki mitau. Okkoki neraka. Wettunna lao mammeraja Nabitta, itu saya kasih tahu rahasianya Rasulullah. Wettunna lao mammeraja Nabitta, maccenne okki lalenna neraka. Makanya tu engka tu Nabi ciddi kalasiangngi malaikat. Itu Nabi Idris. Nabi yang menjemput Rasulullah kan di langit ketiga, itu Nabi Idris. Sibawa na, itu Nabi Idris makalasi. Apa napodangi, kan dekat sekali itu dengan Allah itu. Napodangi malaikae, makkeda, "Magaro peddina ko to mate?" Makkeda malaikae, "Mapeddi." Nasang, "Bunuh ka gare." Dalam kisah itu. "Pamate ka gare." Makkeda malaikae, "De na cocok nasade, minta izin kepada Allah. Pamate ka, meka rasakan." Setelah dia dicabut nyawanya, purai pamate, nasatika gare lao neraka jokka-jokka. Lo mita neraka. Maccanni ko neraka nasai passu ka de ulle monro ko, bahaya ko. Masessa. Nasatika gare lao suruga. Sisenna iti lao suruga nasa ya okko na hame lo monro de nawe massu. Sampai itu tidak mau keluar. Nasa de massu, makkeda malaika de, nasai de, okko na me monro, manyaman ya ko. Makkeda malaika de na cocok tama te ko de na pole neraka, nasa masa pole ni ona sibawa ko. Itu Nabi Idris itu. Makanya Rasulullah itu ketika melihat keadaan di neraka dan siksaan, itu Nabi menangis. Terri Nabitta, massui, naruntui pajjagana neraka. Malaikat Malik, tapi bukan malaikat yang ditanya. De natanai malaikat, neraka memang to langsung natanai Nabitta. He neraka, meka makkutana. Engka ga wedding nabaca ummakku na de natama koe? Coba. Aga nasa neraka, engka Muhammad. Itu hadiahnya neraka. Podangngi ummakmu Muhammad, nabacai, "Allahumma ajirni minan nar," salasa marra. Akkatellu, aku akan menutup pintuku sehingga dia tidak masuk. Iyanatu ampai imangnge ko pura mabbere selleng, ko pura massempajang parellu kan nabaca itu. Istighfar jolo, nappa la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, nappa Allahumma anta salam, nappa nabaca Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, ajirna minan nar. Karena itu hadis memang neraka yang minta. Itu kan sederhana sekali, Pak. Karena magi itu istighfar akkatellu. Nasaba tellu dosana passempajangnge, dosa paringerrang, dosa lapaleng, dosa garaka de nasempurna. Makanya kita istighfar tiga kali. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah itu penghapus dosa. Namo pada gana busawe ko tasie dosa engka tu nadampengi Puang Allah Ta'ala. Allahumma ajirna minan nar itu yang menutup pintu neraka. Allahumma anta salam itu yang menyempurnakan semua ibadah yang kita lakukan. Makanya ibaca itu ko to pura massempajang, tapi tania sempajang, imonrina nasempajang. Jaji, ko engka tau de nabaca inadde, de nabaca, tapi tau mabo. Apa nasengi sukkuni badana nappa madde. Iya. De to gaga ko makkoro di. Iya. Iyaro idi de tabaca, de namarigaga ko masekaki, tapi aja tapasala iyaro tau monroe bacai. Kamake ga tau makko tu, iyami najamai naseng cocok, najamai te salah maneng. Iya. Tapi de to gaga ko tapangi de gaga. Hukkumi kampokku makega. Kemudian, aga pitonroi? Rasulullah sudah minta. Dan yang terakhir, ini yang pamungkasnya Rasulullah. Makkedai Nabitta, "Eh, Puang." Dia minta itu. "Eh, Puang. Kan iyaro agagae asalamakeng. Dari semua ibadah hambaku, itu bisa kau jamin. Tapi meka millau jaminan suruga. Teh. Meka millau jaminan suruga untuk umatku." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Pakipe Muhammad, suroi ummakmu bacai akkessoi, akkacicak wenni." Oke. Suroi baca iya paddoangengnge akkacicak kessoi, akkacicak wenni. Iya ko nabaca mui cicak kessoi, iya pajaming isa surugai. Ku mate iya tesso. Iya ko wenni na mate pajaming isa suruga. Iya Puang Allah Ta'ala jaming. Inilah doa yang menyebabkan sampai boro matanna Ibellisi terri gara-gara iya paddoangeng. Nappa makkeda Ibellisi, "Degaga nabi la yale jaminan dengan doa sebagaimana umatnya Muhammad." Napanrasa-rasa tong membuat dia menangis sampai matanya bengkak. Iblis itu tidak pernah menangis, Pak, kecuali pada saat doa ini diberikan oleh Allah kepada umatnya Muhammad. Aga iyaro, tapalalalui. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, a'udzu bika min syarri ma sana'tu, abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u laka bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Sayyidul istighfar. Ya ko rewaki matu lao bolata, kayak istighfar, mubba iya tu. Tapala iya, tapala, tabaca ciceng kossoi, tabaca ciceng. Itu yang menjadi dari Allah. Namun iyaro mammadai, iya ko demo patulle iyaro makkeda, "Wih, demo paulle iya tu, Ustaz." Maka rajji deni apala malampe ladde. Engka paddoangeng apa kaminang maponco. Walengngi. To? Paddoangeng de naga coponco iya. Iya ko iya mopa de tapala, makunru tongengngi. Salawa lokko nabitta. Itu yang dipakai. Salawat ena. Itu doa yang paling pendek. Magi wakkeda paddoangeng salawat e? Karena salawat itu dua unsurnya. Iya tu salawat e, Pak, ciddi lari lokko Puang Allah Ta'ala, ciddi lari lokko nabitta. Jadi iya ko makkedaki, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad," engka malaika mala iyaro, natilokko ki burukna nabitta. Dia langsung kirim ke Nabi. Ada malaikat yang mengantar kepada Allah. Jadi iya tu salawat e dua bendaharana. Catatanna, satu naik kepada Allah, satu lari ke Rasulullah. Iyaro matu ipasiruntuk ko suri monri. Iya ko nabukkai Puang Allah Ta'ala pahala salawat kita kali 10 itu, natakko de nagenna, maka Nabi akan membuka catatannya bahwa engka salawatna ummakku, maka dia mendapatkan syafaat dariku. Iyanatu ampai makkeda tau panrita, iyanatu salawat e dua nonroi lari. Engka lari lokko Puang Allah Ta'ala, engka lari lokko Nabitta. Maka tau kunru ladde iyatu ko de nassalawat lao ri Nabitta. Makanya saya itu, Pak, selalu mengatakan baca salawat. Maka kegana Ustaz, "Allahumma sholli ala Muhammad," silahkan. Cuma iya ku iya apa, upakeangi Sayyidina. "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Guru saya memberitahu, tari Sayyidina na. Pak, aku makkeda bang, "Allahumma sholli ala Muhammad," di sekala Muhammad ni gaji tu muaseng. Maka ti kalau Muhammad Akbar, la Muhammad Yusuf, la Muhammad Gapur, la Muhammad mana muatu. Iya, pokok makkeda, "Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad," pasti Nabitta, tidak mungkin yang lain. Maka kasih dia Sayyidina. Saya pakai itu, Pak. Itu malomo. Iyanaro tabaca. Tapi gaiwi tabaca dalam setiap hari. Namu iya miro matteru tabaca, karena itu perbendaharaannya dua. Siddi lari lokko Nabitta, siddi lari menre ko Puang Allah Ta'ala. Yang menre ko Puang Allah Ta'ala itu dikali 10. Yang di catatannya Rasulullah itu menjadi syafaat kelak di yaumil akhir. Acilakappa idi ku iya mopa de tulle pake. Maka mi ponco, Pak. Iya ko mangkat ya salawat Jibril. Iya tu, "Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad." Ya benar tabaca. Masseringi sallallahu ala Muhammad. Ya benar tabaca matteru. Iya ku iya mopa ro de tullei, atitta bawang nakapatennang. Aja tasussai padatta rupa tau, insyaallah. Iya. Iya ku iya mopa ro de tullei mate bawang. Saya kira iya napamolongengi, mamagi-magi napabarakkai Puang Allah Ta'ala. Dan ini penting, Pak. Amalan-amalan seperti ini sebenarnya gampang dalam kehidupan. Iyanatu nakkeda Nabitta, "La taqnatu min rahmah." Aja mupatturannu pole ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Magai, saya sudah memohonkan engkau di hadapan Allah. Purani nilau Nabitta ku yolona Puang Allah Ta'ala. Agampangengi kasi ummakku, gampangengi. Jangan kau persulit. Dan itu Allah mengabulkan semua permohonannya Rasulullah. Itu kanja'na, Pak. Jadi salama ki tu, de nametta ki tu to, tapi panutup. Ko degaga tulle mala caramaku mappammula pammulanna lettu cappana, iya idi pabbere jamaah upasengi, apa sisumpu sempajang. Iya tasuju paccappureng ko sempajang loroe, attokangi ati massempajang assara. Iya ko suju paccappureng ko sempajang assarae, attokangi ati untuk massempajang mangaribi. Iya natiasa sempajang teppettu. Apa narekko pura muniakani mappasisumpukko iyatu. Iya ko mate ko, ko pallawangenna, berarti kau meninggal menuju sholat. Dan orang yang meninggal menuju sholat itu mati syahid. Iya ko demo patapahangi ro makunrui. Iyanatu natareka tau. Tinro makko to. Meki matinro, attokangi ati, makkeda meka matinro untuk moto massempajang tahajud. Ko tennero, meka matinro untuk moto massempajang subuh. 10 ki jam matinro atau 8 jam, itu dihitung ibadah. Nasaba tinrota untuk sholat. Iyami ko makkeda mika matinro supaya moto manontong paggolo, iya tomi tu talolong. Kan itu beda, Pak. Iyanatu nakkeda engka yaseng tidur ilahiyah, engka tidur sunnatullah. Kega tidur ilahiyah, tinrona tau meloe massempajang matinro. Dibawa tinrona tau matekkoe pura massempajang untuk istirahatkan diri demi sholat kembali. Siaga ettata matinro itu dihitung ibadah di hadapan Allah. Iyanatu nakkeda to panrita, engka tu tinro na sempajang sunna jajinna. Engka to tu tinro, tinro bawang. Iyanatu na pallawangenna sempajangnge sibawa sempajang. Engka pake ya, "Assalamualaikum warahmatullah." Iya ko mabbere sellengngi lao atau nattokangngi ati untuk pasisumpungi sempajangnge melo noloi. Iya ko assalamualaikum warahmatullah lao abio, naillauwi ni passalama alalangenna pole okkoro na sempajangnge lettu ko sempajangnge najamai. Inatu ampai bere selleng kiri kanan. Mappasisumpu melo yoloi, mappasisumpu pole okko pura.